Varjuline lend maailma, kus tegutsevad inimesed, kelle tegemistest teame me vähe. Inimesed, kelle töö on varjus. Mehed ja naised, keda peaksime pidama kangelasteks. Uues muutunud maailmas on rollid vahetunud. Noor seikleja, tõrjutud kontori varjuliste seinte vahelt, rabab proovida töid, mis ei oleks meie esimene valik. Maailmas teis loodreid, pätte ja kaavakaid. Üksildane kaotaja muutuvas maailmas. Maailmas, mille uus nimi on Proovipäev. Hommikust. Mina olen teie tänane proovipäevaline. Tervist. Mina olen Aleksander. Väga meeldiv. No, põhimõtteliselt hakkame siis prügi vedama. Mida me täna veame? Olme prügi. See tähendab, et siis kõik, mis inimestel köögis üle jääb ja kõigalt poolt mõelt üle jääb. No ega siis midagi, ma arvan, et me peame võtma endale esimese koha ja siis te peate mind juhendama, et ausalt öeldes mina sellest tööst mitte midagi ei tea. Kui ainult seda, et kui prügikotti prügikasti viskan, siis ühel hetkel on see sealt Google kadunud. Üks hetk, et tegelikult sellise sissejuhatus, aga kust siis tegelikult ring hakkab? Minge nüüd No siit hakkamegi nüüd kohe siit Tallinna maantelt nagu alla minema ja siis nagu mul tuur läheb. Aga ma võtaks longsu kohvi ja siis lahkume. Ma kardan, et see on viimane hea maitse, mis mul terve tänase päeva jooksul suus on, aga... Hea küll. Kindaid teil ka vaja. Uued kindad kätte, vah. Ma panen uued kindad kätte. Ma olen mingisuguse instruktaaži juba saanud. Ehk siis mulle öeldi, et ma ei tohi siit alla hüpata. See on kõige põhilisem asi. Nii, mina võin võtta siit nii. Ma võtan selle konteineri niimoodi. Võtan, et kotid välja ei kukku siit. Nii, oi näed, juba päev ratas üle konksu. Nii, mis ma nüüd edasi teen sellega? Pean tõstma sinna sisse viskama. Ei pea. Tuleb siia taha hakkida. Siia konksude taha, teistpidi. Ah, vabandust. Nii. Nende samade konksude... Nii, kas... Ei, nüüd on naagitud. Nüüd on korras. Nii. Võib kaane lahti teha. Aha, nii kaas on lahti. Kinni ei pea hoidma, see kukub sisse. Ei kuku sisse või? Tühi! See on natuke nagu postiljoni töö. Et pead ka koertega suhtlema. Prügi vedaja ja postiljoni peale. Oled kunagi kainist maksata ka saanud või? Olen saanud ammustada nii käest, kui koer on ketti poleks tõmmalt. Ikka niimoodi, et käel on kohe auk sees olnud. Et ohke selle töö juures ikkagi on. Ikka. Ilusti treppist üles. Ei tohi hüpata. No selle auto kabariidid on küll vist hästi pähe õpitud. Ma ei oleks oma autoga ka siit läbi suutnud tagurdada ausalt öeldes. Siin on ka suisa prügi mägi. Meid huvitab ainult see konteiner, jah. Oh, see on juba nagu päris. See on nii raske. No, hakkab looma. Et polegi see tee nii kerge. Ho-ho!
Ja igav ei hakka. Ei ole aega igavust on tegelikult. Kogu aeg üles salla, siis välja. Salla, jah, jah. Ausalt öeldes, ma ei kujuta ette. Meil peaks täna olema 100 konteinerit, ütles Andrus. Parematel päevadel teeb ta üksinda ära 160 konteinerit. No me oleme viie juures käinud. Ja ausalt öeldes päris hästi ma seda sadat küll ette ei kujuta. Nüüd me saame täna näed. Kas see lendama ei hakka see asi siin või? No siin samas järgmine kast on kohe kõrvale. Aga kui maantee peale lähed, siis pead puhtaks tegema? Tead on selle roobi siia taha nagu. Tead, et see peab ilma nagu kinni see. No see, ühesõnaga, see jurakas lükkab kogu selle prügi kuubikuks kokku. Ja. No selge. No aga järgmine palun. Igasugust kraami. Ma vaatan, sa vahepeal virutad jalaga millegi pärast siia. Kas see on vihast masina vastu või? Ei, et jääb siia nagu kummi vahele, et siis lihtsalt lööd jalaga. Aga lööd puhtaks? Lööd puhtaks, jah. No nii, siin peaks olema mingisugune jurakas nüüd. Siit tõmban luugi lahti, jah. Nii. No nii. Aha. Palju sellises see prügi ära mahub siis? 2,5 kuupmeetrit, jah. Ma üritan ära tabada kogu aeg seda momenti, et millel jalaga tuleb lüüa. Siin ei tule. Siin ei saa jalaga lüüa. Hästi palju, mida ma näen, on puhas toit. Inimesed viskavad lihtsalt sööki minema. Kaua sa seda tööd teinud oled? 16 aastat. 16 aastat. See on ikka väga tugev staaž. 17. läheb. Ja tundub, et ega siin midagi muud ei saa olla, kui tegelikult armastus töö vastu või? Arvata võib. Vaadake, kui ilusti on peale kirjutatud prügikastile olmejäätmed. Ja nagu Andrus ütles, et ega kõik inimesed ei ole veel jõudnud sinna. Oi, nüüd ma magasin jälle jalaga löömise koha maha. No hea küll. Kõik inimesed ei ole jõudnud sinna ajastusse, kus prügi käib eraldi, paperpapp eraldi. Et kas hakkab nagu vaikselt looma? Et... Ikka hakkab, aga siin keila peal on küll siin päris selles suhtes juba, et päris korralik see asi. Minu kuulsin seda, et pidi olema niimoodi, et kuna külmal ajal armastavad kodutud inimesed seal sees magada. Need suured, jah, aga need on lukkus. Et siis pead kooputama, vaatad, et kedagi sees ei ole, siis tohib alles tühjaks teha. No, siia nagu ei mahu, aga kuski. No. Aga suured konteinerid, jah, neid paperi ja neid konteinerid on ju niuksid nagu need kahe poolekandised eelmised ühes tegime. Et siis käidki niimoodi, vaatad, siis ära ei jagu tühjaks. No võt. Näita siis, mis moodi need nupud töötavad. Kast käib siia kinni. Nii. Nii. See tuleb nagu vajutada ja siis üles poole. Ja kui lahti lased, siis jääb seisma. Jah, sujuvalt niimoodi ilusti. Hästi sujuvalt. On hästi tundlik, jah. Nii. Üles ja siis vajutan. Ei, algul kaasi nagu. Aha, siit kaasi. Ja siis sujuvalt nagu üles. Ja siis sujuvalt üles. No. Sujuvalt tõstadki lõpuni nagu. Nii, ma hästi sujuvalt igaks juuga. See tundub nagu arvutimäng, aga... Nii, veel. See aitab, rohkem pole vaja. Aitab, rohkem pole vaja. Selle nuppu peale siia, see nüüd paneb selle pressi. See paneb pressi üle, jah. Vajutate ja kõik. Üle jäänud. Töötab ise. Töötab. Väga. Nüüd võin jalaga lõia. Nii, mis ma nüüd tegelen? Jalaga lõia siia kummi keskele. Nii, läks enam-vähem. Maru rahulikult. Natukene meenutab see kang mulle helikopteri juhtimiskangi.
See on küll olmeprügi. Eks ole. Nii. Niimoodi on alla poole. Nii, on. Jah. Noh, tead, ega ei julge. Oh, tõuseb, tõuseb. Kuninglik tunne, ma ütleks. Milline jõud? Peaaegu juba nagu proh. Ma tunnistan ausalt, et tõesti on kuidagi selline kummaline ärev tunne, et ma küll ei tahaks ausalt öeldes, et see maha kukub. Jube põnev. Ausalt ka. Sul lõunapaus ka tuleb? Ei ole lõunat pidanud. Hommiku kohvi ja õileib ja õhtul kõvas keredeis. Läheb siis. Nüüd me oleme siis kaubanduskeskuse parkimisplatsil lukustatud alal ja lukustatakse seda ala loomulikult sellepärast, et keegi prügikastide juurde ei pääseks, sest et keda huvitab, mis siis saab nendest salatitest, mis on valmis tehtud ja mida inimesed poest ära ei osta, siis palun. Suvine kodujuustusalat. Siin samas, kinnistes pakkides. No. Vist süüa ei kõlba, jah, ma vaatan, siin on... Jah, see on juba kaks päeva vanaks läinud, aga siin nad on. Kellelegi jagada ei kõlba, maha müüa ei saa ja nii see läheb. Palun, täpselt samamoodi. Täiesti kinnine. Ja. Ma saan aru, miks te siin on. Tuleb ära võtta. Jah, võtad ära, üks inimene on oma graafiku kuidagi sõsse ja... Jube mõnus! Ilm on ilus ja värske õhk on. Ma ei ole tükka aega sellist vabaõhu... Vabaõhu tööd teinud! No nii. Sellest tõstab seda. Sellest? Üks vajutus. Ei, sa pead kogu aeg. Ma pean kogu aeg hoidma. Ja. Ütle siis, millal ma peatama pean. Muidu see viskab siit üle auto selle. Palju siia nüüd, mitmes on neli pool kuupmeetrit. Ja. Nii, preis tööle. Ja. See on siit. Ja. Preis töötab, nii. Aga kui ma ta nüüd tagasi lasen, kas see ei kuku puruks kusagil? Ei kuku. Aga kuidas ta tuleb tagasi? Lähevad ise alla need lubid. Aha. Millisest nupust ta tagasi tuleb? Kõrval kohe. See? Ja. Need? See on ilmselt rootsi keeles. Võib vajutada. Klasse press töötab ära. Press töötab ära, nii. Tohutult keeruline. Nii, nüüd võib. Ja. Need, see on nagu Simpsonites. Hakkab natuke väsimust. Kas me oleme juba poole peale jõudnud või? Ma arvan küll, et poole peal, jah. Poole peal, jah. No jah, või. Natuke üle poole. Tulge vaadake. Tegelikult on siin kirjas kõik. Üleeilne. No eile on sul olnud oluliselt tugevam tööpäev kui täna. Eile oli kaks koormas, jah. Eile oligi 163 kasti. No täna on meil siis sadakond. Asso. Miks see mulle... Siin tõpelehe tänaval oli... Sa ütlesid poole peal! Siin on arkult ka tehtud, aga ma järjekorras ei tee. Püha Juudas, ma mõtlesin, et me oleme alles siin ja meil on vaja siia maani minna. Ei, seal arkult on ka tehtud Põhja tänav ja Selveri. Jaa küll. Ma ei tea, kas ma julgen Andrusele öelda, aga... Esimene kadu on käes. Ma olen ühe kinda ära kaotanud.
ma tohin nüüd ainult poole jõuga tööd teha. Tule. Ta ei näegi mind. No nii. Akut küll ei ole, aga selline ta on. Ma olen ühe oma kinda ära kaotanud. Panin nagu taskus, aga nagu enam ei ole. Et nüüd ma saan teha ainult ühe käega. Vabandust. Ei ole, ausalt ka ei ole. Tegelikult ka ma ei tee nalja. Ma ei tee nalja, tegelikult on ka kadunud. Ja jah. Siis teeme ühe käega. Pane midagi pärast. Mis siin sees? Oh, saab pois. Klaasi täis. Ega selles mõttes, et ma hakkan juba aru saama. Ausalt öeldes hakkab mulle tunduma, et ma olen kasvanud värske õhu mürgituse. Või siis mul on hakanud pearingi käima sellest prügihaisust. Sest et mul hakkavad jalad juba vaikselt tõntsiks muutuma. Aga Andrus, kes on minust 3 korda suurem mees, lihtsalt piitsutab mind tagant ja ma ei saa talle alla jääda. Aga hakkab väsimus tulema küll. Prügi on maailmas nii palju, et ma kardan, et mina selle ühe päevaga seda prügi ära vedada ei jaksa. Aga Andrus, selles ma ei kahtle üldse. Oota nüüd! Topitakse siis tõesti televiisoreid ka olmeprügi jätme tünni. Ikka pannakse, jah. Arvuteid ja telekaid jätme ikka. Aga mida siis tegelikult nendega tegema peab? Üks nendel on oma koht, kuhu neid vastu võetakse ja lammutatakse. Ja. On need jäätme jaamad, mis ma ei tea, isegi siin pääskülas või kuskil on üks. Ja. Mis see kõige imelikum asi on, mida sa prügikastist leidnud oled? Ma ei tea, mis on kõige imelikum. Ma ütleme midagi, topitakse isegi elektripliitad ja niukesed sisse sinna 600-sesse prügikasti. Noh, on ka niukseid johuseid all. Pannakse sisse ja prügi vaikselt peale ja välja ei paista. No, kallutades tuleb ta igal juhul sealt välja. No, tuleb välja ja no, siis lihtsalt võtad välja. Ja. Kui avastada, aga noh, niuksed suured kastid nagu need 4,5 kandis, et kui sinna pannakse kuskile prügi keskele, selle kallad ära ja te pressid seal mitu korda, et seal ei õnnestu ju näha, mis seal hees on. Tulge minuga kaasa panna. Sellised asjad ei käi olme prügi konteinerisse, eks ole? Miks pean mina neid välja urgitsema sealt seest? Olge nüüd, tulge mõistusele, no. Võtab teeme, et palju tärgaks juba, et lõuna juba käes. Teeme lõuna. Teeme lõuna, jah. Singi juustuga või kanafileega? Vahet pole. Vali ise. Mina ei oska valida. See on paremas käes, see on parem. Ühesõnaga, kui sa päeva ära lõpetad kell 6, eks ole, tuled sealt Tallinna prügimäelt tagasi. Viitsid sa kodus naisega juttu ka veel rääkida? Eriti ei viitsi küll, jah. Naine läheb õhtul teele, siis kui mina koju tulen, naine käib öövallas.
Palju te siis päevas saate kokku? Juba ei saagi eriti. Ja läheb 8 tööle, kui mina 7 tulen siis. Aga nädalavahetused on sul vabadeks? Jah. Päris ilus ausalt öeldes. Mina pidasin seda tööd ka natukene kuidagi hullemaks. Hullemaks, jah. Küll mul on selline tunne, nagu ma oleks, ma ei tea, rattamaratoni maha sõitnud. Prügikast seljas. Et pole mingit jõusaali vaja. Mitte mingit jõusaali. Palju meil nüüd jäänud on veel? Aga polegi enam, sest ta ei tahta võtame ja langime auto ära. Sõidame siis kaalu peale. Iga auto, mis siia prügimäele sisse sõidab, absoluutselt kõik autod kaalutakse selle kaalu peal ära. Vaadatakse, pannakse number kirja. Siis me läheme laadime koorma maha ja vaatame, palju pärast kaal on. Tehtud. Tehtud. No, oma 5 tonni kogusime seda prügi tänase poole päevaga kokku. Ja rohkem, kõik jah, 5 korgus. Palju meil läks? Aega. Kell on veerand 2. No, üks niimoodi veidi üle 5 tunni ja ütleme tonn prügi tunnis. Ma väga tänan sind selle võimaluse eest. Minul hakkab igal juhul silm juba looja minema. Ta on mul isegi niukseid abimehi pakutud, kes ei saa 4 päevaga kangides kange selgeks. Ma siin mees, kes juba tunni aja pärast oskas nagu nukka liigutada ja oli asjaga toime. Ära kaage mind punastama. Ühesõnaga, proovipäeva kokkuvõtteks võib öelda, et ma kõlbaksin õpipoisiks küll. Kõlbab küll. Väga hea, aitäh. Thank you.